Tabuk je burning issue nugwi tongmani chini hasteo juda khlaiwi Kokborokni swirik. Chwng saimano chini Kokborok mani kok yakni simi chwng chini baithang swirik bai chwng ma swiliya. Jorao Bengali script, jorao Roman script, tei linguistic development wngmani yagulo Kokborokni linguistic no tei joto survey khlaijak kha, aphuru linguistic ni bo khoroknwi rwgwi bo High Court law tumani kwbangma phaikha amorok. Phiyaba recently thanai bisi kolok romwi dui bar Bhasha Commission khamani yagulo kwbangma intellectual tei sinai khainai rwngnai rokni bisingtwi tabuk je swrwngwi tongnai phwrwngwi tongnai bisingtwi jotoni khaphurmani wngkha Roman swirik, mane Roman script. Hwnkhe tabuk chwng Kokborokno Roman script bai swikhe chini joto Tiprasa kokni Kokborokni khorang pungmung permung rokno chwng swrai swrai khe swi mano, pungwi mano, phunugwi mano mang bai. Abono nasigwino Tiprasa rok tabuk Kokborok switani bo khlaitani bo Roman script no kwbang kuk yak tisa laijak tei support khlaijak. A support khlaithani bo chwng Tiprasa Press Club bo haino Roman swirik, Roman script no chwng support khlaio. Bwskangni salo Roman swirik ni chobao Tiprasa Press Club yak bai yak romwi phan thansa khlai samung tangnai. Jotono hambai. Nono khapang kuthukni hamjakmung tei kha kaham yapharo. Chwng tini Tiprasa Press Club ni wngwi kaisa press brief khainani thangwi tongo. Khajani mansuk kichingsong, o Tiprasa Press Club songchajak kha 2023 bisio. Obo kaisa registered press club, register number 9147/2023. Tini 17 June 2023 salmari, tini chini kaisa kwtal khaiwi Executive Committee form wngkha, a Executive Committee ni adongrok tini chini bwskango tongo, chini logio tongo. Khajani manisok kichingsong joto lukurokni hamkraini samungno tangnani swmai tangwino tinini o committee form khaijakmani. Tini chini logio tongo Executive Committee ni portfolio members rokni bisingo President wngkha borom gwnangjwk Kwsrangti Tiprasa ani yagra glao. Aboni yagulo borom gwnang Surjo Kumar Debbarma, Vice President ani yagrao. Boni yagulo ang sak baithang Bidison Debbarma, Secretary, tai borom gwnang Akash Debbarma, Assistant Secretary, borom gwnang Akash Debbarma, aboni yagulo borom gwnang Sujit Debbarma, bo Treasurer chini logio tongo, tai borom gwnang Kanon Debbarma, Office Bearer, tai borom gwnang Ram Debbarma, Executive Member, Bina Debbarma, Executive Member, borom gwnang Probir Debbarma, Executive Member, borom gwnang James Debbarma eba James Tiprasa, bo Executive Member, Biswajit Debbarma, Executive Member. Bebagwi khorok 11 chini Executive Committee member ni bisingo borok. Haikhe khajani marisok kichingsong jotono no haino hai kaisa ang secretary wngwi kok kwcharnani muchungo o committee jotoni hamkraini bagwino specially samung tangnai. Kebono khajani, kebono bukhukni khaigwla chwng norokni thani o, o koknono share khainani muchungo. Tabuk chini logio tongo borom gwnangjwk Kwsrangti Tiprasa, bo kisa kok sawi khwna rwnai tini chini bwskango. Hani lukurokno tei koktwma no thumwi nai tongnai joto hasteni lukurokno khakchangma tei hambai yapharo. Chwng tini salkolok chaitokmani yagulo jora kisani bisingo chwng Tiprasa Press Club Executive Body kwtal reform khlai malaikha. Swkang bo chwng ad hoc committee twi samung khai tonglaimani. Tini June talni 17 salmari, tini char sal, o salo chwng Tiprasa Press Club ni joto committee member rokno twiwi chwng executive body khaka. Body khamani bisingo chwng khorok 11 executive body no twi chwng kwtal reform khaijakha. Aboni bisingo advisory committee bo chwng khalaikha. Abo aroni bisingo tongo Chaitanya Tiprasa, Jacob Debbarma, Surya Kumar Debbarma, Bidishan Debbarma, Tangsang Tiprasa. O khorokba no twiwi advisory committee khajakha tei borokno membership review committee bo. Haikhe chwng lukurokno saimano Tiprasa Press Club kokthumni samungo jotono gwdaljak. Gwdal khajakmani omo tha Tiprasani hamkraini bagwi Tiprasa dopha hoda society o je chaya chuya wng tongmani omo hwn twi rogo chwng jatre jat lam tikhlai chwng chini kokthumni lama tei chwng phunugwi tongo. O samungo bwskango chwng teibo kaham khlaiwi tangwi thangmanani jeta kokthumni samungo jeta raida kerong tongmani jotono rakhogwi chwng samung tangthani omo hai uansukmung tei chwng omo tha khaka. Jorao chaya hamya abo hai rok wngwi mano, abono teibo chwng chaya khe chwng chaya no chwng abono gosinanai. Kahamno chwng teibo kaham khlai phunugwi dophano soi lama twi hodao sidrang tongmano kubui lama twi chwng phunugwi tlang thangwi mano, abono teibo chwng chai tongnai. Wngwi mano kwbangma jorao chaya hamya, abono teibo chwng uansuk lainai. O kwrwi hasteni lukurok norok kwbangma o jaga je tongnai kwbangma borokni baksani mwkhangno sinina, baksano siniyana. Haiphano chwng rwngtwi rwngyatwi khlai Tiprasa Press Club songchalaimani bwskango salo chini samungo dera khora ta wngthun chwng omono chai tongnai. Chini samungni bisingtwi hodani sitra ta wngthun amo chai tongnai. Chini tabuk je burning issue nugwi tongmani chini hasteo juda khlaiwi Kokborokni swirik. Chwng saimano chini Kokborok mani kok yakni simi chwng chini baithang swirik bai chwng ma swiliya. Jorao Bengali script, jorao Roman script, tei linguistic development wngmani yagulo Kokborokni linguistic no tei joto survey khlaijakha. Aphuru linguistic ni bo khoroknwi rwgwi bo high tone low tone ni kwbangma phaikha amorok. Phiyaba recently thanai bisi kolok romwi dui bar bhasha commission khamani yagulo kwbangma intellectual tei sinai khainai rwngnai rokni bisingtwi tabuk je swrwngwi tongnai phwrwngwi tongnai bisingtwi jotoni kha phurmani wngkha Roman swirik, mane Roman script. Hwnkhe tabuk chwng Kokborokno Roman script bai swikhe chini joto Tiprasa kokni Kokborokni khorang pungmung permung rokno chwng swrai swrai khe swi mano, pungwi mano, phunugwi mano mang bai. Abono nasigwino Tiprasa rok tabuk Kokborok swijani bo khlaijani bo Roman script no kwbang kuk yak tisa laijak tei support khlaijak. A support khlaithani bo chwng Tiprasa Press Club bo haino Roman swirik, Roman script no chwng support khlaio. Bwskangni salo Roman swirik ni chobao Tiprasa Press Club yak bai yak romwi phan thansa khlai samung tangnai. Jotono hambai.